Kumsi benta bante lakam ya jing safriang jong klam COVID-19 ka temporary farmer market committee menta ka singi ka lapelong ya jing pli ya ka Nongrep ba Shipor ka badan hamadan jong ka balang Presiden Mawkyrwat. Hakate ka singi le don katru uba rinik ton lingdo tongkar MLA ka Mawkyrwat sonsi ka kong ai sawanda lalu IAS Deputy Commissioner South West Kasil District uba karne so sang MDC ka Mawkyrwat konsensi ki officer na kitna sarkar fair kinong pnya snong bat kinong songyo. Ka kong Aisawanda lalu IAS Deputy Commissioner ke South West Kasil District Mawkyrwat kalong ba kani ke jingpan ha perdai kani ke Nongrep Shipor kalong kum mau jam bokong sambha bat ka kabuk siar ki Nongrep pinya yo ki marlep ki jongki. The source of livelihood na punta ki Nongrep na punta ki Constitution Section bernaku ke kapal di alat show kami di mana mana jongki. Na jual seksa mana portion for sloha kadai bakong democratic market ini kan Thailand itu beragam tidak ada sistem punya banjir orang cek mah nak pada orang bisa cek di mabang mati di agriculture products siap Habakran hakate gaski uba renik ton lingdo ulong ba kate sinjam kalong ban pendu no e ka jingkhap ngya jong ka yo Mawkyrwat ban aila di Nongrep ban wan di ki marrep ki jongki hapo yo banirap ki nong di madan nong di surok bat ban kamai jakpo da ka basong yo bat ban penlong ye ka yo ka bahuj masuba. atau wakilnya atau mengingat kita kita hilang lebih ya kasih bohong dari yo. Ada apa? Yang lain itu kan bukan. Bagi ayah yang baru semua kerja kepala, dan ayah yang semua mengiba dengan yo. Karena bansosde, karena banne atau lagi kesan. Lalu kalau kita berkawan kan hilang kesan. Nak lagi departemen serta ada departemen baru departemen tapi ayah temporary nama beliau di karena bakro atau badannya kan bagian program itu ya Ka Shnong Mawkyrwat leng ba ka jipnya jong ka sengsamla Shnong Mawkyrwat ka lapelong ru e ka program ai khublei khaddu e ka kong Aisawanda lalu ka Deputy Commissioner jong ka South West Kasil District ka ban sami no ban le chimti kum ka DC Bathama jong ka East Kasil District Shillong.